pago lo cuota e aumento di tarifa nan lo cuota e menida nan ku yakaba atum lugar e isso nan ku falta ainda e vou tingo bisa ta ku e pal cuota e parte di gasto nan of pago nan ku ora hasi mal version nan di pago pal cuota riba por exemplo si nosta cor riba sun di arubus Tego dia di ave, io gente non porrà in clarità tribe sacchi, anto non si punta gobierno come pare che sacchi. Tambe ribe aspetto non conostingo bisa, pacu e prestamo cu gobierno de caschi via di parlamento aduna un approbation. Pacu e tempe a den problema, lo qual tabata e aerolinea tiara air, tamina na duna un prestamo na tiara air, però tego dia di ave, non si intende. Che dia tiara air a pagare sacchi back del qualta di fondo non pubblico a vuole prestare una tiara air per su problema di lo quale non si bisa contato un problema personal per le compagnie di lo quale di caso che un NV per non un problema di paese a ruba di caso aqui però a vuole non si para mira con te con dia di ave non ha hai a clarità si ha hai a placa aqui back si of no tambe non può vaga tambe riba è differente aumento non che sta seguendo un lugar per lo quale è parte di school health, che è subito 233%, yeah? E il nostro vacca arriva a parte lo quale è suma di 26,50 per ricorrere il sushi, anche è intenzione per lo quale è parte di franchise, che vuole aumentare, yeah? Para a Anha, isso aqui também é algo que é sumamente devastador, que é ainda nós como parte do sindicato topa também, que um custo estranho não está que tem um momento aqui, nós que está papiando, nem momento aqui, riba aumento bárbaro, riba gasolina, pan, gás, é parte de BBO também, é parte de corriente, está solamente sindicato topa, está 300 aqui de lance, mas nós não está atendendo, e outro sindicato não, que forma parte do diálogo social. Tur e dois gabinetes, um e dois, estão falsificando de lo qual o governo está fazendo, se está algo bom, e tá quanto mais não tá vai seguir tolerar isso aqui, mirando isso com a Woki, que não está tendo nenhum de líder sindical aqui, nem tampouco é a organização não, que está representando, é pensionado, não está bem de lado e está visa, que o que vai agora assim para que isso aqui. Não se a tomar nota, caminda nosta wak ku den pasado for di momento ko abinku e diálogo social ginana manera no sabisa ku nosta wada tin bisa ka wak esa ki lo a terminar de situation ku paisa ruba ta ne momento na aki e ta pensa no sabisa awe un e otro sindicato nan akeda e pa mas no sabisa riba je di lo qual no saia un decepcion totalmente ta e miembro nan di cada un di sindicato nan aki che ti permette a un leader sindical di lagare il governo tra pari banan con le medite che ti tomano il lugar nel momento di arrivare.